Muani-muani. Muani-muani. Ané lingsir-lingsir. Mapunduh paturu tua-tua. Bajang-bajang. Konyang sing ngelah kurenan. Hah? Ah, nggih. Bajang-bajang. Konyang sing ngelah kurenan. Bajang-bajang mula sing ngelah kurenan kan, Ci? Begitu udah cang dengéng beli. Cenik. Kelih. Tua. Bajang. Pécéng. Pérot. Kerik. Tingkih. Ketog. Sémprong. Bah. Bedég. Seluh. Pangi. Aud. Kelor. Pésan. Celengis. Onyang to pada ngayah. Kayang pésan celengis ngayah. Bareng. Déwa Ratu. Oh, tut, tut. Para kewanit ni wasin, tut. Hah? Para kewanit ni tek-tekang. Sia kayu, kayu tutuang. Wadah. Wadah engké. Yén cara pidanan luh-luh adané. Yén cara jani kewanit adané to. Dah. Né udah ngomong kéto. Pidan luh-luh jani kuanitan. Luh-luh madan kuanit. Wéh, kuanit itu kayu to. Kuanitné kayu yén luh-luh yén cara pidanan jani kewanitaan adané. Oh, yén cara pidan luh-luh. Jani kewanitaan. Kewanit. Kewanit. Taan. Taanan. Kawanitaan. Kawanitaan. Jani suba kahimpun di dalam satu organisasi. Menjadi PKK. Nah. PKK. Pendidikan. Kesejahteraan. Keluarga. B. Yang bahasa keleleng kan baca jani. Bu. Sing wani-wani? Pak. Ada. Apa badan sih, Teton? Bakal bading yang beli ketang beli. Ané luluh madan ibu, ané wani-wani madan bapak. Ané luluh, Pak, ané wani-wani ibu. Ini mau pengen ki nenek wé. Wé, wak boya kita do neng ngono yak sangat nah. Di minggu ki masuk lah nih. Ya nurin benar-benar lemo bengkong. Ané luluh madan ibu, ané wani-wani madan bapak. Né luluh, Pak, né wani-wani, Bu. Lagi mau bading gitu, ah. Né luluh, Pak, né wani-wani, Bu. Né luluh kurang mapak, né wani kurang nebu. Gila, mau teleponan. Woi, ngepeh. Woi. Halo, halo, halo. Ah, inggih, Luh, Luh. Apa to, Song? Ah, inggih, muani-muani. Ah. Sekaran gending beli Luh, Luh, apa men artiang, Cang? Barengan beli magending, kok beja artiang to. Oke. To. Oh, bareng-bareng magending banyak mabarungan tawang cai. To, bareng-bareng gending to, keto nak punya malu, do jag jemak ke malu. Sing tawang kira singkat nen. Nalo, halo, halo. Kunang pada asa selirang. Gogilih kan istri-istri, mangkin istri-istri terutama anom-anomé mangkin nggih. Nak kasarang titiang matur bajang-bajangé. Réh iraga anom-anomé mangkin bungan jagaté, jagaté anak nganutin ke manusa, diusak manusané, guminé bareng usak, melah manusané, guminé bareng melah, sangkal raga jani bungan guminé pabungah jagaté, istri-istri sané anom-anom, apik ragané nggih. Sampunang carané malu tan dados, ané malu liberal. Ah, wanita tidak terpimpin, mangkin sampurna kénten, mangkin amangda sampurna kantos jatuh kaum kawanitaané, apik raga yén medal, patuté malto sénter, baktang raga sénter, patuté baktang raga lampu, makta lampu, patuté makta trongking, bakta trongking. Kalau yang paling luung Suni Danyu, apa? Tuh apa? Enggak, apa Suni Danyu? Tuh di nadak-nadaknya teh sing ngal bang ucak engkau. Nadak-nadaknya teh udiang. Nadak-nadaknya teh udiang. Sama kita nang sakit basang gitu loh. Nadak udiang. Di pipire kalau sugar itu. Nyat di kemo. Sami nyungnyungang negara, setia bakti ring pemimpin. Anggén titiang milih gumi, rayaté mangkin bersatu. Ngicalang soraké sami, sami nyungnyung Pancasila Pancasila. Nah. Telor, elor, nit, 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 telor, elor, nit, telor, Iwasin tut keramiané. Tut iwasin dini kaubawan ben dingah dini mengwing. Nah. Dektekang tut panganyaké. Dektekang panyaké pada makejang. Makejang para subakti ring anggan Ida Anaké Agung. Yén sané ngranayang kéto, Ida Anaké Agung dana tekén I Panjak. I Panjak bakti, apa saja ditunas, apa saja ditagih. Kaulurin kasar déwék bisa nunas. Ratu titiang nunas ja. Jeg ada jalér, ekspres. Titiang nunas ba, jeg ada baju. Titiang nunas cu, jeg ada curek. Awinan cai beli. Kemana dilakon jelema? Terus kemana dilakon? Terus apa dialih? Dia nguruk ngomong kéto, beli, ah. Kelalu berkliang-kliang, cai. Kemana dilakon? Apa dialih? Munyi. Yén namuné meramé-ramé di bencingah, perlu bencingah. Udah aja beli melatih ke bencingah. Meramé-ramé. Terus ramé-ramé, kan? Terus ramé-ramé jani. Bé ramé-ramé. Buin. None, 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 none. Nah. Dolan nang jiwa rakyat Indonesia. Liwatin terus. Nah, pengayate pada. Repotang beli nasinya nah. Iya, repotang. Ngujang beli gisi cai? Tiang beli mapiang. Ada alih beli. Tadi sing orang ada alih. Ngujang beli ngorang kan cai? Yo medal dari sana Gusti Agung. Takon cang, yo langsung beli cang ajak lan tulis sing urusan cang. Yén cai kéto mekad, matari sing beli. Tugas cang mekad sing matari itu tepuk beli cang. Sing matepuk beli yo. Beli nak tepuk cang yo. Tuh kan bae cai. Apa kadén lihat di bancingan? Badah. Do ba, do ba kéto mo. Do san ba kéto mo tu. Woi. Ini tetanan selalu bergelar-gelur. Nyaluh-nyaluh kan cai. Apa ya peta jelema? I Gusti Agung mara pesan merem. Kamplok na cai itu nyen. Mai, mai, di bencingah, mai, mai. Eh, ngajak ci ngomong tuh. Ada nyen tuh ah. Bukan cang tuh. Nyen tuh nang. Nang pijat. Nang pijat ada nang sentar eh. Hah? Nang pijat ada nang sentar eh. Angor ramo di nyamo di Pandurai. Waduh, yén kéto cang memincang ke pan balon. Ngene yo. Oh. Mau tukar lensan japan piting betul. Eh, sing numpang di pantu. Nama, ini kadang nyereteng ibane. Ada lén, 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 lén. Lén mirip tuh. Yo, sing munyine to. Mirip nang dengok nih. Hah? Mirip nang dengok nih, nen. Nang dengok nih, dayan manang keladai. Mau pisago kin pan ngenyer. Oh, daya Joko umang nang riri kita ingin manang rerot tuh. Udah ya. Gemau. Takon nang mau. Apa nenek tawang cai ini? Apa tuh? Cilemik. Mik. Mik. Cilemik kita aja jahit sentuh. Dok, dok. Nah. Beli kal telepon dina. Halo. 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 Ya, siapa itu? Ya, siapa ini? Ya, siapa itu? Ya. Ya. Siapa itu? Siapa ini? Ya. Kekek bulir jelema nelpon. Ring. Halo. Minta sentral nomor 12 Nangu Sasur. Ya, siapakah ini? Oh, ini adalah Tuanku Raja. Oh, Tuanku Raja. Ah, ya. Ini I Gusti Ngurah Anom. I Gusti Ngurah Agung Anom. Benar. Kami minta kabar sedikit. Ya, kabar apa? Bagaimana harga beras PB sekarang? Kemo nakon ajin beras PB. Kita nang lindang ke selip biji kuda nang adep di kilo. Ada nak orang ji 60, ada di 55 gitu. Nah, beli ji 60, adep ji 65 sih itu naman berarti lima. Ran awak taruh bisa nelpon, apik-apik masih. Jika kerja dong. Kan telepon. Beh, wak masuk di minggu, masuk nelpon. Halo. Halo. Apa toton telepon si Alu? Salah ingat, nenek. Halo. Nah, itu baru benar. Jangan bilang halo. Udah, halo. Halo, halo Bandung. Oh. Siapa itu? Oh, ini adalah Tuanku Raja. Oh, Tuanku. Ya. Oh, Tuanku. Bagaimana ngerubuh nenek? Oh, dia sakit ingatan. Halo? Oh, saya. Oh, ini kamu siapa namamu? Oh, nama saya. Ya. Oh, nama saya. Oh, nama saya yang lama apa yang baru? Namamu yang baru siapa? Oh, nama saya yang baru. Ya. Nama saya yang baru. Belum ngaé saya. Iratu ada napu untung dari ngaé. Ini ada cang ngaé, cang. Nak mara bekiri cang ngaé dan baru. Namamu yang lama siapa? Oh, nama saya yang lama. Ya. Oh, maaf. Nama saya yang lama sudah berek ya. Makelo saya, makelo bo ngadan lah bo. Cang long cang ci adan cilang. Ama tetani, adane. Nu bedik aja sing menyidang adane nu. Raja? Dah, nyén itu matakon mo. Gelah sasuhunan cai medal, I Gusti Agung anu, ané malinggih di Puri Pekak Mengwi. Sero. Apa seron sih, Wak? Apa lagi? Siro, sero apa? Siro nak kita ya sero dengan sero. Bahasa Jawa lah, ini keplok-keplok aja ya. Beh, kedek basang cakin cai togok Jawa cang nasinya itu. Togok Jawa. Kemplong-kemplongan. Wih, beli malah tagih togok Jawa ndak kemplong-kemplongan, no. Beli coba macucun jalér beli. Cucun jalér. Mecuat ya beli melahir. Baru beli mecuat ya melahir beli bobo topong pengedangan asli ya. Topong pengedangan. Jak mau kakeb. Ya mara beli cuma topong pengedangan mau kakeb bébék jantuk kan beli ya bangun. Bébék jantuk. Angsang beli. Kalau beli ngangsang bangun sang barang cuma nyaman jubal. Nyaman jubal. Nyerucut ja sang barang. Tutup beli ya pajalan cai nama keleneng samping ngencolang beli barang. Kalau beli ngencol ke cang sing nyidang nutup cang mau kodel nyuh jo cang. Kodel nyuh. Ngesil cang. Awak cara mampu tengok. Kemudian nutup nak kerang-kerang cang. Didiang. Jelas sasuhunan cai céngcéng Mengwi bedah. Wadah. Céngcéng jagaté ri kiring Mengwi. Benar, penyeneng Mengwi. Penyeneng ri kiring Mengwi. Benar. Beras penyeneng guling bebangkit. Hari gitu. Nasi pengang jete sakit. Ané ngetangan dini di Bekak, benar. Jagat Mengwi. Agung Mengwiné. Ah, benar. Sabuna. Nah, kewajiban nih. Apa kewajiban dari para kang? Tetabuhané ingetang, angklungé ingetang nabuhang. Wéh. Aduh. Ané ngayah ibi tepuk beli kan angklung dini. Tepuk beli. Meyagen yo. Di meyagen kagak kan meyagen dulu. Meyagen beli munyi nang meyagen. Tabuh nang meyagen. Men tadi gitu. Jenos yang ada timpalé lebihan lah nyuang. Ling tuniné nak ngramat, nak bon, nak alus, ya ada timpalé lebihan lah nyuang doman Déwa Ratu ngebiar angklungné. Maluné nak kéné tabuhné, nyarang nyorong, nyarang nyorong, linyat linyat, nyarang nyang, nyarang lola linyat, nalo linyat, nyalo linyalo linyalo linyat, beo nyang, beo nyang, beo nyang. Ya omong kén bang beo nyang, beo nyang. Jangan-jangan jaga biar sekarang kelompok kadang sing bisa ngebiar. Kéngkén kebiarné. Kebiarné Déwa Ratu, ja kéné. Memen. Nyenyuang tu maling, nyenyuang tu maling. Kebiar. Yén kéto munyin genéré, kadén saut kén kendang wadoné. Kendang wadoné. Oh, bener. Mungkin munyin kendang wadoné. Nyenyuang tu maling, kabak-kabak, dijau, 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 kadén kéto. Oh, kendang wadoné. Oh. Oh, sajan kasih munyi kendang wadon tu kadén timbal ke lanang né. Kapak-kapak, dijau, dijau, ditu, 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 ditu. Tiang. Pejenangan rewene mau keman kuala ingetan tak kayak ngebom. Kang mabawa pemadalan gelakan. Beh. Oh. Tetagagong. Angem munyi. Beh, ari tatkala Déwa Ratu maswara genongan druwéné. Bener. Suaranyané manis mulus. Déwa Ratu lemuh. Hagelembing. Gelembung. Hagelembing. Gelembung. Sing dadi éné pengkukul iki. Ujang éné pan. Lih mangké ada kukul gelembang magelembing. Pang madiman kok tepi siring. Oh, kéto. Bener. Ngawé rena asang mirengan. Liang pada panjaké miragi. Panjak sami sampun mébek ring banacingan. Aduh, nampiak. Wah, Ratu ngraris. Sampun siaga. Déwa Ratu anak mula sing taén sor wibawa. Bener. Anak maraga utama ring jagaté Déwa Ratu mawinan kasuma. Nguyak pasan taku penyantokan bongkol tié. Ulang wapis bin lada penyantokan batu beli sih. Hah? Kan jeg penyantokan tiing. Ulah sing meli. Meraka. Déwa Ratu. Sing nyida yang bakal mina yang. Satu sing aran siap. Wana sing aran alas. Siap alas. Keker tu. Ari kala mamunyi ingon-ingonan druéné ané madan I Kerker, bé Déwa Ratu teka ngulangunin. Ayo. Pancaki kuking baki kukang. Lawan I Gagong di pinggir jurang. Kek, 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 kek. Udah nyak anu ke kebus anu tekain. Aduh, Déwa Ratu. Ratu ngraris. Titiang. Ratu titiang sampun siaga nabdab bari sapaungun Palungguh Cokor I Gusti. Luir nikang wangsa Batara tumibeng watur mak mapasang. Kénkén ja cara gedahé pantigan di batuné, Adi? Déwa Ratu kebiakan ucanan. Raris, raris, raris. Awidi, widi. Gatining agung rikan tan lara, dumoné raras nira milu lengen. Wah, ora sukayang anaké sané sampun werda semara, angob ngantenang kayuanan Palungguh Cokor I Gusti. Kénkénang widi widana mamargi di jagat. Titiang. Nyengengét, kolon, ci bangun. Inggih. Masan repot Gustiné, masolah dong. Penak nah gelah. Kumu menak. Menak. Cik nyalo, cik nyalo, pur nyalo. Nyalo, pur nyalo.